oczywiście wszyscy tutaj zaproszeni, których wymieniał pan burmistrz, wszyscy, którzy przyczynili się do tej inwestycji, mimo tego, że to jest może nie długi odcinek, że to jest kilometr, że inwestycja tylko 2 miliony, czy aż 2 miliony złotych. Myślę, że tu też były oszczędności przetargowe, za co też bardzo serdecznie dziękuję w imieniu pozostałych samorządów, które dzięki temu podpisują kolejne umowy. I w tym roku, w tej edycji, kolejne 4 wnioski z listy tak zwanej rezerwowej, można powiedzieć, zostaną sfinansowane, właśnie podpisujemy te umowy, dzięki temu, że samorządy potrafią zorganizować tak przetargi, żeby zaoszczędzić na tej budowie. No, dziękuję też wykonawcy za to, że taką dobrą cenę dał i że to się nie odbija na jakości, bo wiemy, że te drogi gminne, powiatowe są wykonywane w bardzo dobrym standardzie, w bardzo dobrej jakości, często z chodnikami, tak jak tutaj widzimy też z drogą dla rowerów, także to podraża oczywiście inwestycje, natomiast no, to jest też przyszłość. Myślę, że dla Kartus to jest ważna droga, że ten odcinek tutaj odciąża to Śródmieście, które jak przejeżdżamy wiemy, że jest obciążone praktycznie przez cały dzień, także każda droga, która jest obwodnicą, która służy jako obwodnica, jest bardzo cenna dla takich ośrodków miejskich, bo wtedy można w mieście budować ten prawdziwy klimat dla mieszkańców, żeby żyło się przyjemnie, żeby podnosić jakość życia w mieście, no to trzeba ruch samochodowy przede wszystkim wyprowadzać z miasta. Wtedy jest szansa, że samorząd może stworzyć przestrzenie publiczne, w których ludziom będzie się żyło lepiej, wygodniej, bezpieczniej, dlatego bardzo się cieszę zawsze, jeżeli jest okazja właśnie otwierać drogi, które ten ruch zmniejszają w mieście. Bardzo serdecznie dziękuję za zaproszenie, gratuluję tego zadania, które zostało wykonane i myślę, że jeżeli nie w tej, to w następnej edycji kolejne zadania miasto Kartuzy będzie realizowało z tego programu. Jak wiemy, program przynosi bardzo dużo dobrego. W ostatnich 2 edycjach, czyli w 2016-17, to mamy około 200 kilometrów nowych dróg. W tym są również ronda, są pewne obiekty takie, można powiedzieć, inżynieryjne, które znacznie podrażają często inwestycje. Niemniej jednak to jest też około te 200 kilometrów, które są w te 2 lata wybudowanych dróg gminnych, powiatowych, to jest koszt około 190 milionów złotych, także widzimy, że relacja nakładów do efektów jest bardzo dobra. Program, który w tamtym roku to było 800, w tym roku to jest 800 milionów. Mam nadzieję, że to będzie więcej, bo już na przyszły rok, na następną edycję mamy kolejnych 18 milionów więcej, czyli 60 milionów plus ten udział własny 50%, to mamy za 120 milionów już na przyszły rok też drogi. To jak porównamy do programu rządowego dróg na 130 miliardów, to widzimy, że to jest kropla w morzu jak gdyby tych kosztów, które są związane z drogami. Niemniej jednak te efekty w powiatach, gminach są widoczne. Jeździmy po województwie, widzimy, że tych dróg jest coraz więcej i chcielibyśmy, żeby było więcej. Pani poseł może potwierdzić, był pomysł, żeby no, podnieść trochę opłatę paliwową i dzięki temu ten program by był 5 razy większy, czyli nie 100 kilometrów dróg w roku, tylko byśmy 500 albo może i 800 kilometrów na przykład na terenie województwa pomorskiego zrobili, ale nie można zrobić przeciwko opinii publicznej, przeciwko woli mieszkańców. Nie było takiej zgody na to, żeby wprowadzać nową opłatę. W związku z tym musimy znaleźć pieniądze na ten program gdzie indziej. Mam nadzieję, że rząd pani premier Beaty Szydło przy wsparciu również parlamentu na przyszły rok w budżecie państwa znajdą pieniądze, żeby ten program zwiększyć chociażby tylko o 100%. Nie o 500, tak jak był plan, tylko o 100% i to też będzie już w naszym województwie dawało bardzo duży efekt i tego sobie wszyscy życzymy. Wszystkiego dobrego. Cieszę się bardzo, że jest piękna tutaj mini obwodnica Kartus. Jest to bardzo chwalebne. Ale powiem Państwu tak, no droga jak droga. Wiele dróg się w Polsce buduje i będzie ich coraz więcej. Ale powiem Państwu, że ja w Kartuzach chyba z kilkaset razy byłem, ale dzięki tej drodze zobaczyłem, jak piękne Kartuzy są z perspektywy tutaj od ławki asesora. I proponuję wszystkim, jak już poświęcimy drogę i będziemy szli po tej poświęconej drodze, proponuję, żeby te 10 metrów tutaj zboczyć na tą górkę i zobaczyć piękne Kartuzy z tej perspektywy. Dzięki tej drodze, bo nigdy bym tutaj nie trafił. Dziękuję bardzo.